Mwtai ang Amarpur ni Sarbong Ashram Santi ni o jagao joggo songna bagwi phungo kasukjak oro joggo bo sokha belai no tobo dongthokha hinkhe norogo thanginai mano o jagao. A few moments later. Jega songna jengga. 8 hours later. A few moments later. Mankha kai borok tabo gonga pujari lana bagwi thango maharaj bo tongo jagao hingkhe o nukno kiting borok tabo kiting laiui pujari nainai pujari mai rwi taimani yaguno hingkhe teisa borok mwtai nugo kifin lainai hingkhe o jaga belai no naibu naithokha o chwrai rok bo mat no kamung samung bai belai no gothok laika hingkhe norok bo naina muchungjaka hingkhe norok bo siyang khe waisa se thai nai de o jagao thai hingkhe Amarpur ni Sarbong Ashram Shri Shri Santi hinui chwngkha hingkhe norok sai manai bui baksa sai rwani norok no anai thangui tubo tongthokjaka o jagao.